Былыргы кэмнэргэ төрүт өбүгэбит оонньуутун хапсаҕайы ыһыахтарга эрэ тэрийэн көрү-нары көҕүлүттэн туталлара. Манна кус быһый, ат бөҕө дьоннор кэпсээнтэн кэпсээҥҥэ сылдьаллара. Оттон спорт биир чаҕылхай көрүҥэ көҥүл тустуу Сахабыт сиригэр Николай Тарскай көҕүлээһининэн бүө сыллар саҕаланыыларыгар олуга ууруллуоҕуттан Тааттаҕа эмиэ сыыйа сайдан барбыта. 1957 сыллаахха оройуон чемпионатыгар биэс ыйааһыҥҥа кыайыылаахтары быһаарбыттара. Бу сыл Таатта бөҕөстөрө республика иккис чемпионатыгар 14 хамаандаттан тохсус миэстэни ылбыттара. Ити курдук ыччат Тааттаҕа көҥүл тустуунан үлүһүйэн туран дьарыктаммыта. Чөркөөххө Святослав Макаров, Ытык Күөлгэ Дмитрий Бравин, Андрей Прокопьев общественнай тренер быһыытынан үгүс оҕону түмэннэр, эрчийэн барбыттара. Бу оҕолортон Россия түһүлгэтигэр тиийэ тустубут Семен Марков, Саха сириттэн классическай тустууга биир бастакы спорт маастара, көҥүл тустууга эмиэ СССР спордун маастара Калистрат Владимиров, бастакы Саха сирин призера Григорий Пономарев ааттара дорҕоонноохтук иһиллибитэ. Ытык Күөл орто оскуолатын спортивнай саалатыгар Дмитрий Бравиҥҥа дьарыктаммыт оҕолор ортолоругар кэлин соргулаахтык тустубут бөҕөстөр элбэхтэр. Ол курдук чаҕылхай тустуулары көрдөрбүт СССР спордун маастардара Константин Луковцев, Владимир Андросов, Илларион Федосеев, Александр Аргунов, Валерий Иванов, Аркадий Аманатов, онтон да атыттар ааттара Саха сиригэр киэҥник биллэр. Кинилэртэн Илларион Федосеев аата саха тустуутугар уһулуччулаах миэстэни ылар. Оччолорго туох буолла дии Григорьевич Осенан били физкультура учууталын быһыытынан билэбин. Чолго тусту ааҕалаан эрдээди. Тренер да диэн баара биллибэт курдук этэ. Кини бэйэтэ общественнай тренер курдук. Уонна улахан дьоҥҥо оройуоҥҥа тустар этэ. Дмитрий Григорьевич ол ону сүрэҕин баҕатынан эчийбитэ буолуо. Бастаан ото оскуолаҕа мин өйдүүрбүнэн кылааһынан дэлби туһуннараллар этэ. Онтон арыйдалара талан аҕыс кылаастаах оскуолалары кытта уонна орто оскуолалар дьэ бу биһи оройуоммутугар оччолорго Чөкөөхө орто оскуола баар. Икки оскуола икки чэ почти өйдүүрбүнэн ый аайы улахан күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Иннинэн ити көрдөр онтон уонна Чурапчылары кытта ыаллар ыаллыы оройуоммутун кытта эмиэ туох буоллаа дии табаарыстыы көстүүһүлэр наар. Инник наһаа элбэх күрэхтэһии элбэх этэ. Мин көҥүл тустуунан манна Ытык Күөлгэ үөрэнэ сылдьан алтыс кылаастан аҕалаабытым. Онтон сүрдээх оҕо эрдэхпититтэн биһиги эҥэр олорор оҕолор бары тустар этибит. Тустууну наһаа сөбүлүүр этибит. Валерий Иванов, Дима Петров, иннэ курдук уолаттар бары биир түөлбэҕэ улааппыппыт. Иннинэн бары тутуспутунан тустуу сиэксийэ киирэн оҕо эрдэхпититтэн тустубут буолан күрэхтэһиилэргэ иһитиһиилэр кэлбитинэн барбыттара. Ол курдук мин аан бастакы күрэхтэһиигэ кыттыбыт күрэхтэһиим диэн Чурапчы Ытык Күөл уонна Чурапчы орто оскуолаларын табаарыстыы көрсүүтэ диэн ыытыллар этэ. Ол онно 30 киилэҕэ туста барбытым даҕаны 30 киилэҕэ тустар киһи уох буолан 33 киилэ атаххан тустубутум вне зачета диэн. Ону тустан иккис миэстэ буолбуппун алыс күндүтүк саныыбын. Илларион 1951 сыл алтынньы 23 күнүгэр Таатта оройуонугар Ытык Күөлгэ алта оҕолоох Варвара Илларионовна уонна Георгий Степанович Федосеевтар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Илларион ийэтинэн эһэтэ Таатта биллэр олоҥхоһута Дарыбыан Дабыыдап буолар. Ол да иһин кини үрдүк кылаастаах тустуук буоларыгар сахалыы мындыр өйө-санаата, кута-сүрэ олук буоллаҕа. Аҕатыттан ахтан аһардаха Георгий Степанов Федосеев диэн баарыта туохардаабы киһи саһан тоҕоро МТС-ка. Ол этэ наһаа үчүгэй киһи этэ. Аҕа да быһыытынан үчүгэй, майгы уобас да өттүнэн үчүгэй. Ийэлээх аҕата наһаа эйэлээх этилэр. Алта ону ииппиттэрэ ону биир да ону чорбоччу тутан маанылаабатахтара. Үчүгэй бааты иитэн бэйэлэрэ өйдөөх эйэлээх баайытык олорон дьиэһэ чуумпу үүт тураан буоллаҕына оҕо онно. Онтон ханна да барбат. Миэстэтэ уйата курдук буолан хаалар. Онтон дарыбыам буоллаҕына Илларион, оттон дарыбыаһа, дарыбыаһа диэппиппи. Онтон кэнникитин нууччалыы баран Илларион диэн буолан хаатта. Ити эһэтин аатын ылбыт уол. Характерынан, майгытынан сымнаҕас этэ. Эһэтиттэн буоллаа буолуо. Бэйэтэ туох диэххэ эбий? Туох эһэтэ? Эрдэттэн ону-маны толкуйдуо сахалыы өйдөөх бөҕө этэ. Эһэтигэр улаханнык маарынныыр быһыылаата уҥуоҕар ол гынан баран эһэтэ ити 67 киилэлээх киһи эбитэ буолуо. Кырата уҥуоҕунан эмиэ. Эт лахса киһи этэ. Онно уҥаар хаһа өйдөөн улаханнык маарынныыр этэ уол. 1966 сыллаахха үөрэнээччилэргэ Саха сирин спартакиадатын чемпионун үрдүк аатын ылан баран, улуу тренер Дмитрий Коркиҥҥа дьарыгын саҕалыыр. Манна Тааттаттан Иллариону сэргэ Валера Иванов уонна Ваня Васильев эмиэ чемпион аатын ылан кыайыы өрөгөйүн билэллэр. Онон бу үс суолу сэргэ Тааттаттан барыта уонча уол тутуспутунан тиийэн тустуу үрдүкү маастарыстыбатыгар Чурапчыга уһуйуллар. Аан бастаан тиийэн дьиэттэн тэйигин диэн интернет условиятыгар олорботох дьоҥҥо үрдээх соһуччу этэ. Онно күһүн бары билээт оскуола бары неустроеннай баай буоллабыт да туох буола хүннүн буола илик буолан Ону биһиги Иванов Валерийдыын дойдубутун элбэхтаммыт күрээри ыммыппыт. Ону дьылҕа диэн эппит курдук холобура мин олох чуолкайдыы өйдүүбүн уон ахсыс чыһылаҕа сентябрь он аҕыһыгар киирэммит автобус кэтэһэн көрбүппүт. Оны икки күн хубуруччу автобус кэлбэтэҕэ инньэ хайыахпааты кыайан кэлбэт буоллахпыт дии. Чурапчыбытыгар хаалан онтон чаһалгыы үөрэнэн дьоммутун кытта бодоруһан дьарыктанан киирэн барбыппыт. Онон иһин тустуук буолар киһи буолар дьылҕабыт тартабалаах. Тустуук быһыытынан уратыта диэн наһаа үчүгэй техникалаах этэ. Диинэн бэйэтин качествотынан наһаа ылбырҕа түргэн баа туттунуулаах этэ уонна устуойка партияга дэгиттэр ханнык баара приемы оторобокка да даҕаны түргэн баатык ыллар. Уонна бэйэтин тустар истиилигэр киллэрэн үрдээх үчүгэй туттар этэ. Дмитрий Петровичтан уопсайынан отработкаҕа сүрүн вниманиены уурар эбит быһанаҕахха. Кэлбит оҕолор барыта наар техника үөрэтиитин уонна бэйэлэригэр сөптөөх приему ыланнар коренной прием оҥостон до автоматизма оҥорорго үөрэннилэр. Иллэрион үрдээх үчүгэй атахтыыр этэ. Оһон да дистанцияттан киирэр этэ, чугас да сылдьан атахтыыр этэ уонна үрдээх үчүгэй ныроктары хайа баарар өттүгэр оҥорор этэ. Мельница приемун олус үчүгэйдик оҥорор этэ. Атахтан наһаа үчүгэйдик көмүскэнэр этэ. Оннуттан Тустуу булаһын тухары наара атаакалаан тустар этэ. Илларион Георгиевич тренерин туһунан олус бэргэнник, киэҥник эҥсэн эппитэ сөхтөрөр уонна улуканнаах учууталыгар махтаныы, сүгүрүйүү пааматынньыгын быһыытынан Чурапчыга Коркин аатынан музейга көмүс букванан суруллан турар. Неизмеримая заслуга Дмитрия Коркина не только в том, что он открыл школу борьбы для одаренных ребят со всей Якутии, но и в том, что он сумел вырастить из этих мальчишек отличных борцов со своим, только им присущим почерком борьбы. Маневренность и расчетливость Романа Дмитриева, напористость и железная воля Павла Пенигина, искрометность и зрелищность Александра Иванова, мощь Вячеслава Карпова, потрясающая интуиция и непредсказуемость действий Николая Захарова. Вот что такое школа Дмитрия Петровича. Бүтүрүбүс кэтин биһиги бары тустубут киһи диэн баҕалаах тиийбит дьоннор дьарыкка олох полностью кыһаллан туран дьарыктанар дебит научилыта выкладывались. Иннинэн холобура киһи үрдээх түргэнник. Маастарыстыбата үүнэр эбит этэ, бэйэтэ хас дьарыгын күрэхтэһии курдук. Онон холобура оскуолаҕар оҕотох үчүгэй буоллаххына, холкутук сылдьар эбит буоллаххына, онно республикаттан барыттан бэппин диэн кэлбит оҕолор буолан мустубут буоланнар сүрдээх тыҥааннаах дьарыктар буолаллар этэ. Күрэх былдьаһылаах. Күрэхтии курдук күн, күн аайы дьарыгын. Онтон Бөтүрүөбүс сүрдээх хайҕабылы биэрэр үрдээх ыарахан буолар этэ. Аны ол холобура улахан хаамай улахан наҕараада курдук Бөтүрүөбүсчэ мүчүк гынан дьэ бу маны оҥордун диэтэҕинэ толору дьоллоох дьонунан ааҕынар этибит. Иллариону оҕордоҕуттан билбэт буоламмын эмэ кинини өссө бу тустууга эрэ талааннаах буолбакка кини өссө бу туохха ырыаҕа үрдээх үөрдэ ыллыыр этэ. Аны Санта Лючия диэн ырыатын ыллаан бу туохха эмиэ улуус фестивалларыгар кыттан, онно лауреат буолан оскуолаҕа постоянно концерттарга кыттар этэ. Оннуттан кини үрдээх юмордаах киһини сөптөөхтүк булан биир моменнарга күллэрэн эн хаттаххын кимҥин сахалыы үчүгэй баҕайы ох тылларынан этэн биһээччи. 1968 сыллаахха Туапсе куоракка уолаттарга Россия чемпионатыгар доҕорунаан Сеня Морпуновтуун чемпион үрдүк аатын ыланнар, улахан түһүлгэҕэ соргулаах кыайыылара саҕаланар. Киевкэ чемпионат СССР Школьниктар спартакиадалара диэн программатынан буолбута Алтон сыллаахха. Онно биһи Россия сборная командата киирэммит иккиэн тустубуппут. Онно биһи оппоненнарбыт биһини арыаллааччылар Александр Иваницкай кытта Александр Медведев этилэр. Тоойуоха ики улахан икки олимпийскай чемпион кэлэннэр биһигиттэн оччолорго Иваницкай туох эбит корреспондент Комсомольская правда эбит. Оннотон Медведев буолана Белоруссия командатын дядя быһылаатым. Табаарсыла көрсөммөн биһиттэн ол биһи чемпионнааппы кэннэ Иваницкай биһини иһиэтэ диэн олох Батыһыннара диэн олох бу самородоктар диэн бу саха сахалар самородоктара диэн биир да очкону биһи биир да киһиэхэ биир да очкону биэрбэккэбит иккиэн олох чаҕылхайдык бастааһахпыт. Оннотон Илларион бастакы ыйааһыҥҥа тустар буолан тустууну аҕалыыр. Россия командаттан кини бастакынан чемпион буолла. Тренердэр эҕэрдэлэһэн бөҕө. Үчүгэй баайта гынна дьэ үөрэн-көтөн. Табаарыстарбыт татаар уола уолаттар иһин бааллар этэ. Үөрүү-көтүү бөҕө буолан эргиллибиппит. 1969 сыллаахха аан дойду биир саамай улахан түһүлгэтигэр Тбилисигэ улахан дьоҥҥо норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиигэ Илларион төһө да эдэрин иһин улуу тустууктары кытта иэмэх талахтыы эрийсэн пьедестал үһүс үктэлигэр тахсыбыта. Бу Тбилисскэй турнир буола турар. Оччолорго Тбилисскэй турнир аан дойду күрэхтэһиитин кэнниттэн Хаамай күүстээх хастааптаах күрэхтэһии буолар этэ, ол иһин аан дойду кыра чемпионата диэн ааттыылар этэ. Иллэрин Педесия манна бу немец тустууну кытта туста сылдьар. Баччаларга түөрт киилэ хаҥа киирбитэ. Уонна Тбилисскэй турнирга 2 киилэ допустаах сыаналаата бүөһүн киилэ дьоно тусталлар этэ. Ону бу улахан тустууктар ыйааһын түһэрэн киирэн бүөһүн киилэ тусталлар этэ. Манна Илларион улаханнык ыйааһын түһэрбэккэ тустар. Кини бу немец тустуун кытта киирсиитин көрө олоробут манна ити Илларион холобура немец тустуутун хайдах хамныырын барытын илиитинэн утары көрсөн иһэр уонна ити биирдэ сыыһа туттубутун сразу атахтаан ити бырахта. Урукку быраабыланан ити тиэрэ түһэн ити кэннигэр таххыбытыгар итиннэ чука биэрбэттэр, билигин эбитэ буоллар чука биэриэхтэр этэ. Манна Илларион тугунан ыйааһынан кыра уонна оттон күүһүнэн эдэр буолан арыычча сүүйтэрэр эбитэ буолла да тустар били кылааһынан олох онтуотун биллэрбэт үксүгэр даже кыайар курдук. Кини бу Ондуруһап туттар албаһын ити туттан партиярга туран Акыбааттин прием оҥорон көрдө. Манныка Владимир Ондуруһап дьону партиярга туран итинник атаҕынан өрө тэбэн бэйэлэрин чыыстай ыыталыыр. Бу быысаттан прием оҥордо. Аллараа партияттан сылдьан кэннинэн эргиллэн ыраах атаҕыттан ылла бэйэтин кэннигэр хаҥалла. Бу улахан тустууктарга киһи мээнэ оҥорбот приема, онон ити инник кинилэр сатыыллар этэ. Бу турнирга киирэргэ урут Советскай Союз сборнай командата эбэтэр улахан бэлэми барбыт дьоннор эрэ киирэллэр этэ. Иллөрүөн ити атаҕынан тэбэн киһи атаҕын атаҕынан тардаллан илиитинэн тутан ылла ити уонна Петр Алексеев стойкаҕа дьону үөһэттэн илиилэтэн ылан охсон түһэрэр пүрүөмэтэ атахтаталан баран оҥорор. Илларион урукку тустууктар оҥорор үчүгэй пүрүөмнэрин барытын итинник бэйэтэ сөп түбэһиннэрэн оҥорор буолара уонна урукку тустууктар хайдах тустубуттарын барытын да сүдү билэр этэ уонна бэйэтигэр сөп түбэһиннэрэн ону үксүн оҥорор этэ. Билигин бу партерга обратнайдыы сылдьар. Бу Иран иккис нүөмэрэ ити контрприемҥа түбэһиннэрдэ төбөтүн хаайан баран атахтаан истэҕинэ иранеһы бэйэтин икки чугаа түһэрдэ. Бу иранец бу Доживалиҥҥаттан сылдьар иккис нүөмэр саастаах оҕус киһи уонна толухан тустубут киһи. Итиллэрин кэннигэр таҕыста уонна Бурдук илиитинэн наатайан сылдьан утарылаһааччытын тугу оҥоруохтааҕын эрдэттэн утары анньан мэһэйдэһэн иһэр. Ол иһин оччотугу да оҥотторбот. Бу иранецтан ыйааһын түһэрбитэ көстөр биллэр. Дөбү курбу хаппы киһи дьэр. Онон бу бүөһэн килэттэн быдан таха киһи ыйааһын түһэрэн тустар дьэр. Уонна саастааҕа биллэр, Иллирюнтан саастаах, хаста сылаҕа быһыылаах. Уопсанан дьону хамнатарынан Илларион уһулуччу этэ. Вот Живадин тустаах дьэр. Живади үөһэ партияттан үлэлээн эрэр. Дьурваадьыттан билэргэ кутаан дойду түөрт төгүллээх чемпиона Мюнхен Олимпиадатыгар үһүс буолбута. Бэйэтэ уҥуоҕунан улахан уонна сүрдээх физика күүстээх. Бу крест диэн прием ылла, ону Илларион киэсэтин иһэн бэйэтин атаҕыттан ылан ити түмүгэр Жевательнай атаҕыттан кини ылааччы буолла. Көбүөр таһыгар куотта. Жвадятын Романын аһарбахта тустубута уонна хардарыта кыайсаллар этэ. Уонна ото хаамай сүрүн утарылаһааччыта Роман Михайлович кини бу Жвадя этэ. Илларион бу кэнниттэн Бу турнир кэнниттэн шах бирииһигэр таххан эмиэ Доживадины тустан, онно эмиэ үһүс буолбута. Ол шах бирииһигэр Сэбиэскэй Союз сборнай хамаандата таххаадьыбыта. Оччолорго уон аҕыстаах уол үс төгүллэ олимпийскай чемпион, аан дойду биэс төгүллээх чемпиона курдук дьоннору кытта Медведи, Алиевы уонна аан дойдуга биллэр улахан тустууктар Шахмурадовы, Гулюткины, Ламидины кытта биир хамаандаҕа киирэн Ол тустубут оччолорго юношалартан таххыбыт 18 саастаах Советскай Союз улахан дьоно буолан команда Иллөрүөн эрэ баар этэ. Иллөрүөн Роман Михайловичтан туста таҕыста. Романныын наһаа элбэхтэ бииргэ эрчиллии буолан атын иккиэн бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр этэ. Уонна иккиэн даҕаны көбүргэ сүрдээх толкуйдаан тустар дьоннор. Роман обратнайга ылла. Бу Роман хайдара икки атахха киирэ курдук гынан баран биир атаҕыттан ылан ити очко ылла уонна эмиэ обратнайга быраҕаары гынна. Бу иннини да кэннинэн да бу сылга Дальнай Востокка Роман Саха сирин хамаандатыттан тустубута. Онно Москваттан кэлэн тустубут, бииргэ службалыы сылдьар этибит. Онно Илларион биир очугунан кыаттарбыта. Онтон мин иккиэнин кытта худой дьарыкка билэрбинэн иккиэн сүрдээх интириэһинэйдик уонна умсугутуулаахтык киһини киһи бириэмэни билбэккэ хаалар гына наһаа интириэһинэйдик дьарыктаналлар этэ. Барыта туора уратылаах иннинэн тусталларынан сирдээн интириэһинэй буолар этэ. Аны адьас чорбоччу улаханнык Роман Иллариону тутар диэн мин санаабаппын. Оннуттан Илларион Роман Михайлов убаастыыра да бэрт этэ. Оттон түргэнинэн Илларион ордук түргэн быһыылаах этэ. Оттон Роман буоллаҕына толкуйдуурунан уонна тугунан уратытынан чэ Бэйэтэ улахан академик буолла дии. Роман Дмитриев уонна Ибраим Джавади диэн аан дойду биллэр бөҕөстөрүн кэнниттэн үһүс миэстэ буолбутум. Онтон Ираҥҥа ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы турнирга таххан Ибрагим Джавадига мин бэйэм санаабар оттон балыйбыттара дии саныыбын. Онтон тустууга очконан хотторбутум уонна үс түөрт Иран уолаттарын кыайталаабытым. Южная Корея уолун кыайбытым. Уонна оччолорго штрафной туолар диэн баар этэ. Инньэ штрафнойум туолан алта очкону ыламмын туораан быһа үһүс миэстэ буолан хаалбытым. Онно ол Огнян Николов диэн эмиэ аан дойду биир биллэр бөҕө барта. Ол иккис миэстэ буолбута Джавадига эмиэ тустан хотторбута. Илларион аҕатын кэриэтэ саныыр ытыктыыр учуутала, тириэньэрэ Константин Постников үөрэнээччитин философскай өйдөөх тустуук диэн үрдүк сыанабылы биэрбитэ. Илларион бэйэтэ тустуук күүһү-уоҕу тэҥэ өй-санаа сайдыытын үрдүктүк тутуохтааҕын бэлиэтиирэ. Улахан өй наада диир. Адьас улахан өйдөөх буоллаххына, өйдөөн тустар буоллаххына, кыайахха сөп киһини диир. Ону ити туох диир, дьэ арааһынай сорохтор туохтаан хаалаллар диир, өйдөрө тиийбэккэ хаалар диир. Холобур, икки бырааттыы Дмитриевтэр бааллар диир, Роман икки Гаврилки диир. Иккиэн аатыра тустууктар диир. Онно буоллаҕына туохтуом туохтуубун диир. Холобур, Гаврилтан мин икки очукуну ылыахпын сөп диир. Роман эйиэхэ биэрэн бэрт, биир очукутун өссө ханна хайта сылдьарын туһунан аты иһиргэ өссө толкуйдуу сылдьар буолар диир. Оло биэрбэт, төбөтө үчүгэй диир. Ону тустууга ити улахан өй быһаарар диир этэ. Онно биирдэ ол сүрүн утассыыта диэн этэн испитэ. Мин кыайан утарар кыам суох этэ буолбута. Ити ким Пинигин тустууттан туораатыҥҥыттан Фадзаев диэн кэлэ сылдьыбыта. Кини буолбута чөмпүйүөн. Ону биирдэ оттоһо сылдьар этэ, онно түбэһэн дьэ кэпсээн буолла. Биһигибит талааннаах эбит, Фадзаев тахыбыта буоллар биһигибит баҕар тохтуо этэ диэн тиэмэ. Онно кыыһырбыта. Онно көртүм кыыһырбытын. Тети баар. Сахалар бэйэбитин бэйэбит түһэн биэрэбит. Ити грузин буолбат. Ити омук тустуутун эмиэ бэккэ билэбит характердарын. Ити кылааһын амыһах киһини кытта тустубуту көрдөрө-көрдөрө үөһэнэн алларанан бараҕаттыырын көрөҕүт. Пиний курдук тимир курдук хараахтардаах киһини дьиэбин курдук утары анньан туруоран истэххэ ньачаас ньаппас гына түһүө этэ ол киһи баҕар диир. Только хайалары кыайарым бу диэбэппин. Ити итиннэ бу сахалар биир сүрүн сыабыт итиннэ сытар диэн эппитэ. Бэйэбит Тим бэйэбит итэҕэйбэппит диэн. Онно тугу хаҥарыахпын утары хаҥарбатаҕа. 1969 сыллаахха Илларион Федосеев спортивнай сулуһа чаҕылыччы тыкпыта. Ол курдук аан дойдуга аан бастаан уолаттарга ыытыллыбыт бастакы чемпионат көбүөрэ Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар Болдер куоракка тэлгэммитэ. Манна Чурапчыттан Илларион Федосеев уонна Семен Макаров сүүмэрдэммит хамаандаҕа киирэннэр бүтүн Советскай Союз чиэһин көмүскүү бараллар. Иннинэммит экзаменнабын эдэ туттардыбыт. Уонна үөрэх дьыла бүтэ илигинэ туохха тиийбиппит сборга. Сахазор диэн Еревантан өссө дальше үөһэ хайаҕа онно олимпийскай база баар эбит. Онно тиийдибит, онно тиийэммит, онно сборданныбыт. Онно сборданан бараммыт Прикикэ мону оҥордулар. Өлөрөнү былаана туохха эндэттэн түөн ааскы былаанылар эбит. Кини былаана оччолорго уже Союз сборнай хамаандатыгар баар. Онтон мин былаана ол 48 киилэҕэ бастаабыт татаар уолун кытары прикиккэлээбиттэрэ. Ол уолу кыайбытым. Онтон өссө биир биһэн 6 киилэҕэ иккис буолбут уолу кытары эмиэ туһуннарбыттара. Прикидка оҥороннор. Онно эмиэ кыайбытым. Ол кэнниттэн дьэ миигин үтүөрдүү гыммыттара. Ону Дмитрий Петрович онно барыта сылдьыспыта отборга. Ол дьон баран арыый да эрдэ кини барбыта. Биир икки аһаҕалар киирдибит уонна икки осетин уола киирдэ уонна үс үс грузин уонна биир Дагестан уонна биир армян уола киирдэ. Барыта кавказтар уонна биһиги аҕалар оччолорго туох 10 киһи 10 ыйааһыҥҥа тустабыт. Онтон туран биһиги күрэхтэһиибит саҕаланна. Өлөрүм ыланна туох ыйааһыны ыарахан баата түһэрбитэ. Түрүн ааска. Ыйааммытын эрэ хайдара киһи норма оҥорбут киһи диэн толкуйдум. Мин эмиэ биэс хас киилэн түһэрбитим. Өлөрөн гинэ минэ өссө элбэх буолла. Алтан эҥин түһэрбитэ буолла. Онтон тустуу саҕаламмытыгар буолана өлөрүөн бастаан ол туола түөспэт этэ Америка уолугар. Ол хадары хатыҥыр соҕус кудураабай курдук баттахтаах уол этэ. Ол иһин очконан кэлбитэ. Туга стадабатаҕына ол тугунан дыхаанньата иҥин хайаабыта буолан бастакы курукка яан түөрбүкки хайыр ыарахата был. Оннук кэлбитэ онтон иккис тугар тугу буолан кэлбитэ. Дьоппуон уолун кэлбитэ. Кэлбитин өйдүүбүн. Онно булана биир эмиэ Канада даҕаны туолан кэлбитэ. Онон уже иккис күҥҥэ уже кини чемпионер уже биллибитэ. Онтон кини хокуо бастаабыта диэн. Ити курдук улуу тренер Дмитрий Коркин иитиллээччилэрэ бу историческай, сүдү суолталаах улахан күрэхтэһииттэн төрөөбүт сахаларын сиригэр кыайыы көтөллөөх кэлэллэр. Саханы аан бастаан аан дойдуга биллэрбит уолаттары биир дойдулаахтара ытыс үрдүгэр түһэрэн көрсөллөр. Чемпион мира Илларион Федосеев. Сначала соперником моим был американец. Победил его с разрывом в 14 очков. Затем чисто выиграл у болгарина. В заключительных кругах тушировал канадца и спортсмена из Западной Германии. Республика Канада уолун киирэммин ыраастык кэлдим. Республика Арҕаа Германия уолун эмиэ ыраастык кэлдим. Бронзовый призер чемпионата Семен Макаров. Япониялан кыйамараммын штрафынан В полуфинале я по очкам победил японца и все-таки выбыл. Оказалось, штрафных больше допустимой нормы. Мне присудили третье место. Бу улахан ситиһии кэнниттэн Илларион Чурапчы спортивнай оскуолатын үөрэнэн бүтэрэр уонна Дмитрий Коркиҥҥа көмөлөһөөччү тренеринэн 1971 сыл Урожай спортивнай обществоҕа инструкторынан үлэтин саҕалаабыта. 1980 сыл дойдутугар Тааттаҕа тренеринэн, ыччат управлениетын начальнигынан, спортивнай оскуола дириэктэринэн үлэлээбитэ. Кинилэргэ кини Хабаровскайдааҕы физическэй культура уонна спорт институтун кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрэр. Итиэннэ өссө үрдэтинэн юрист идэтин баһылыыр. Кэлин олоҕун тиһэх сылларыгар диэри Саханефтегазбыт аһаҕас акционернай общество Уус Тааттатааҕы филиалын директорынан ситиһиилээхтик үлэлиир. Онон мин кинини дойдунун патриота, саха норуотун биир түмэр киһитэ этэ диэн саныыбын уонна оттон хайа баҕарар улууска, хайа баҕарар политиктарга, хайа баҕарар биллиилээх дьоҥҥо кэлдэҕинэ кини бэйэтин. достойнайдык туттар этэ уонна үрдээх үчүгэйдик кэпсэтэр уонна биһигини уосан сахалар түмэ сатаабыт киһи. Оннук мин кини улаханнык саныыбын. Оҕолору кытта сүрдээх үчүгэйдик оҕолору кытта хаһан даҕаны кини хаһытаабат, ыһытаабат, оҕолору кытта спокойно баайы кэпсэтэр этэ. Уонна оҕолортон бэрээдэги олох ирдиир этэ. Кини кэпсэтэр мөҕөр да буоллаҕына кини иллэрин хаһан даҕаны кыыһыра олорорун көрбөт этим. Ол арааһа Дмитрий Петрович Коркин тугуттан булуо. Таах спокойно олорон эрэ үчүгэй баатыр саҥара оҕолор бары онно умса баран олорааччылар. Көбүөргэ оттон үлэлииригэр алдьархай буолла. Кини туохтара атахтааһыннара, ити кини ну патерга ножницалааһыннара диэн приемнара алдьархай үчүгэйдэр этэлэр итини оҥорор холор көстүгүнэ дьулус игин үүт үксүгүнэ курдук тустар буолла. Кини атахтааһына игин барыта көстүгүнэ дьулус ол Илларион атахтааһына курдук атахтыыр этэ. Онтон ити ножницалыыр уолаттар Голика Петя, Петя Москва чемпиона буола сылдьыбыт уолбут. Ол ножницаны олох Илларион туруорбутунан тардар этэ. Ножницаны олох оҕолору ытата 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 Ити курдук туохтук айымньылаах уустук үлэлиир. 1977 сыллаахха олоҕун аргыһын Ньурбаттан төрүттээх Раиса Николаевнаны көрсөн, сүрэхтэрин холбоон ыал буолаллар, оҕо-уруу төрөтөн иллээх ыал аҕа баһылыга, күн күбэй ийэтэ аатыраллар. Мин оттон бу Ытык Күөлгэ 1974 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн, медучилищены бүтэрэн үлэлии кэлбитим. Күһүн кэлбиппитим, онтон кинини кытта хас 9 майга билсибит. Билиҥҥитэ дискотека кытта танцы. Оннун күлүү дьэ билсибиппит. Онно Эттон эттэһыллаахха февралига холбоспуппут. Бастакообут эттүһэттэһылга оҕоломмуппут. Улахан кыспыт Варя. Онтон Сэттиэ оҕолоохпут. Улахан уолбут 79 сыл. Улахан онтон кыра кыыспыт 84 сыллаахха, кыра уол 80 сылга төрөөбүттэрэ. Папа бэйэтэ оҕолорун бэйэтэ ааттаталыыр этэ. Аҕам Улахан кыыһын оҕолонон баран мааматын аатын биэрбитэ Варвара Илларионовна диэн. Улахан уолун табаарыһын Алквят Сидорович аатын биэрбитэ. Кыра кыыһын эдьиийин Клара Илларионовна аатын биэрбитэ. Уолан кыра уолун буоллаҕына эмиэ табаарыһа Вячеслав Павлович Карпов аатын биэрбитэ. Табаарыстарын уолаттарын олох табаарыстарым аатын биэрэбин диэн миигиттэн биирдэ да оҕолорун ааттарын биирдэ да ыйыппатаҕа. Уолаттарын икки саамай таптыыр табаарыстарын аатын биэртэлээбитэ. Ийэ быһыытынан то хайдах ыал ийэтэ хайдах буолуохтааҕын ийэм курдук кини уонна үлэһит быһыытынан үлэлээтэ үлэлэригэр бэриниилээх буолалларын ирдии туохтуур такайар этэ оҕолорун. Аҕам Илларион Георгиевич аан дойдуга бастаабыт мэтээлэ 4 киилэҕэ. Оттон бу улахан бу шах турнирыгар международный турнирга үһүс буолбута буолбуттуга. Ну бу всесоюзный турнирдарга бастаабыт мэтээллэрэ. Биһиги аҕабыт аатын кириэстииллэригэр умнубаттарыгар кыһаллар табаарыстарыгар, чугас дьонноругар биһи дьиэ кэргэн ааттан махталбын тиэрдэбит. Онно бу туохха боотурдар оонньуулара биһиэхэ аатын сүкпүтэ биһиэхэ эмиэ наһаа улахан суолталаах диибит. Онно туохха республика салалтатыгар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Илларион Георгиевич 2009 сыллаахха муус устар 11 күнүгэр бүөһүн аҕыс сааһыгар сылдьан ыарахан ыарыыттан күн сириттэн барбыта. Билигин улахан букваттан суруллар чемпион сырдык аатын үйэтитэр үлэлэр кэлимник ыытыллаллар. Ол курдук, Коркин аатынан Чурапчытааҕы спортивнай оскуола биир кылааһа Илларион Федосеев аатын чиэстээхтик сүгэр. Внеклассное мероприятие оскуола үрдээх үгүһүн буолар. Ол курдук киирээппитин кытта урожай крат диэн буолар. Онтон саҕалаан дьэ биһиэхэ ыйга иккилии улахан мероприятиелар буолаллар. Онно обычно бу Радаҕа киирэр улата внекласснайга. Онно үрдээх үчүгэйдик көхтөөхтүк кыттабыт. Биһи бэйэбит этэрээппит Илларион Федосеев аатын биһи түһэн биэрбэппит. Илларион Георгиевич Федосеев курдук буолуохпун баҕарар бары. Сарда алтаҕа туран баран зарядкаҕа барааччыбыт. Ситиилэрим Пенингэ бастаабытым уонна Баһылдырга эмиэ. Буотурдата Хабарскийга Дальнай Востокка бастаабытым эмиэ. Хааман главное туох туох үөрэх 2009 сыллаахха Ытык Күөллээҕи оҕо спортивнай оскуолата тупсаҕай тутуулаах саҥа таас дьиэҕэ киирэр уонна сахалартан аан дойдуга бастакы чемпион Илларион Федосеев аата иҥэриллэр. Бу үөрүүлээх күн оҕолорго көҥүл тустууга кини аатынан республикатааҕы турнир үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыта. Билигин кини аатын сүгэр таас дыбарыаска эдэр ыччаттар күннэтэ спортивнай маастарыстыбаларын үрдэтэллэр. Манна Илларион Георгиевич уһуйбут оҕолоруттан биирдэстэрэ хапсаҕайга Саха Республикатын маастара Егор Малышев тренеринэн үлэлиир. Манна ким Харалдантан Голька Петя, мен Рожин Ваня, Алексей Васялаах, Көстөкөнө Дьулустаах, ентен Сисе Баанньа гинен уоттан манна бииргэ дьарыктаммыппыт. Бииргэ. Мин киниэхэ аҕыһон алта сылтан тоҕон сылгалды оскуола бүтэрээппин манна тиколга спортшкола бердим. Тоҕон аҕа сыллаахха уонна киниэхэ кэлэммит кини душа директор диэхтана тренеринэн үлэлии кэлбитим. Осунан кыра даппытан билэр буламмын сразу киниэхэ сыстан үчүгдик эммин да сэһэн үлэлээбитим. Тон бу тустууга дьарыктаммыппар мин элбэҕи туһанным диэхтигин. Осунан олохпор араһанай оннук маннык түгэннэргэ спордунан дьарыктаммытым, тустуунан дьарыктаммытым элбэҕи туһалаабыта. Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын спорка уонна физическэй культураҕа үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын сүүрбэһис үйэҕэ спорка лауреата Илларион Георгиевич быйыл төрөөбүтэ 60 сылын туолла. Үбүлүөйү көрсө оҕолорго Боотурдар оонньуулара республикатааҕы көҥүл тустуу фестивала кини сырдык аатынан ыытыллар буолбута кэрэхсэбиллээх. Бу түһүлгэ эдэр бөҕөстөрү өссө үрдүк кирбиилэргэ кынаттыаҕар эрэнэбит. Гыттан ылата биһиги Сахабыт сирин республикатын президенэ Борисов Егор Афанасьевич илии баттааһынынан Боотурдар оонньуулара аны Иллирион Гыгыйс аатынан ыытыллар. Ол турнирга биһи уолаттарбыт баран кыттаннар куһаҕана суохтук кыттан кэлбиттэрэ. Итиннэ биһи биэс мэтээлэ аҕалбыттара. Ол курдук манна билигин биһи улуустан аҕыйах эһиил Дети Азии буолар күрэхтэһиигэ Тиистээхэп Ньургун, Постиков Федя итиннэ кандидатынан сылдьаллар. Уонна биһи республика командатыгар, сборная командатыгар киирэннэр кинилэри кыттыахтара диэн улахан эрэллээхпит. Илларион Федосеев спорка чыпчаал ситиһиитэ саханы аан дойдуга бастакынан ааттаппыта, күүстээх тэтими биэрэн саха тустуутун кыырайар үрдүк таһымҥа таһаарбыта, Олимп чыпчаалыгар ыҥырар сулус буолан чаҕылыччы тыкпыта.